Phungthluk bia a ngan pathum, a biatlangpi nawlngeih forhnak. Ka fapa, kan cawnpiaknak hi philh hlah, sihmanhsehlaw na lung nih ka nawlbia cu i cinken ko hna seh. Zeicahtiah nun saunak le chan saunak le duhdim nunnuamhnak kha an in pek lai. Felnak le zumh awk tlakmi sinak kha i chuahtakter hna hlah. Na hngawng ah ngerh hna law na lungtlap cungah ṭial hna. Cuticun Pathian le minung mithmuh ah mithmai ṭha le thangṭhatnak na hmu lai. Bawipa kha na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha rin hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter hna lai. Mah mithmuh i a fimmi va si hlah, Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak kha mertak ko. Na taksa caah damnak a si lai i na ruh caah sii a si lai. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in an um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in an liam lai. Ka fapa, Bawipa chimhhrinnak cu zeirel lo in um in hlah, an mawhchiatnak nih cun in nor hlah seh. Zeicahtiah pa nih a duhmi a fapa cu a chimhhrin bangin Bawipa nih a dawtmi kha a chimhhrin ve hna. Fimnak a hmumi cu a lung aa lawm, hngalhthiamnak a ngeimi zong aa lawm ve. Zeicahtiah fimnak cu ngun nakin a ṭha deuh i miaknak a chuahpimi cu sui nakin a ṭha deuh. Fimnak cu ruby lungvar mansungmi nakin a sung deuh. Na lawn vialte ah amah tluk zeihmanh an um lo. Nunsaunak cu orhlei kut cungah a um i a kehlei kut ah rumnak le upatnak an um. A lam cu lam nuam an si i rumnak phakpitu lam an si. Amah aa tlaihmi hna caah cun nunnak thingkung a si i amah kha fek tein aa tlaihmi cu him tein an um ko an um. Bawipa nih fimnak in vawlei kha rak dirh, hngalhthiamnak in van kha a hmunhter hna. A thiamnak thawngin tithuk hna cu an i sat i khuadawm nih dap kha a tlak hna. Ka fapa, fimnak ṭha le ruahthiamnak cu i ken hlah, na mithmuhnak chungin liamter hna hlah. Annih cu na thlarau caah nunnak an si lai i na hngawng caah ṭamhnak an si lai. Khi tikah himbawm tein na kal kho lai i na ke cu an i chuih pah lai lo. Na ṭhut ah na thinphang lai lo, na ih tikah na mit khuh thaw lai. Mihrut mi hna cung i a tlungmi launak ruangah khan na thin va phang hlah. Miṭhalo cung i a tlungmi rawhralnak ruang zongah khan na thin va phang hlah. Zeicahtiah Bawipa cu na hnangamnak a si lai i na ke cu aa awk nakhnga lo amah nih aan zohkhenh lai. Nangmah kut chungah ṭhatnak tuah khawhnak kha um tikah a hmu hnga ding a simi sinin ṭhatnak kha va kham hlah. Nangmah sinah naa chiah ko nain va kal law ra ṭhan te, thaizing ah kaan pek lai tiah na hawi kha ti hna hlah. Nangmah kha bochan in na pawngah khua a sa kirkhiarmi na innpa caah ṭhatlonak khua va khang hlah. Na cungah ṭhatlonak zeihmanh a tuah lo ahcun zeiruang lo ah aho he hmanh va si len hlah. Zaang-en a hmangmi cu va hngar hna hlah, a lam zong kha zeihmanh vaa thim hlah. Zeicahtiah mi lungthin ṭhalo cu Bawipa caah fihnung an si i miding mi cu Pathian nih a zumhmi an si. Bawipa chiatserhnak cu miṭhalo mi hna inn chungah a tlung i sihmanhsehlaw miding mi hna umnak cu thluachuahnak a pek. Mi zei ah a rel lomi hna cu zei ah a rel ve hna lo i mi tangah aa dormi hna cu duhdawtnak a pek hna. Mifim mi nih upatnak cu an co lai, sihmanhsehlaw mihrut mi nih zohchuknak kha an hmuh lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen.